21. detsember. Ja teie ees on järjekordne täiesti magamata paaria. See on see, mis siin praegu toimub. Meil on täna väga tähtis päev. Meil on toimumas palju. Me lähme praegu, kell on äkki on 10.30, midagi sellist. Ja 11.30 tunni aja pärast on meil ultraheli, viimane ultraheli. Ja ma ei tea, kas ma valmis. Või nagu see on nii nagu... See on läinud nii kiiresti kuidagi. Meil on viimane ultraheli. Nagu, ja siis on ta siin. Kuidas? Ma ei tea. Ühesõnaga, peale seda tuleb võtab mind peale mu autokooli sõiduõpetaja. Sellega meil on sõidutund. Ja teate, kuhu me otse sõidame või? Me sõidame otse Argi ette ja seal hakkab toimuma mul siis eksam. Kui ma saaks anda teile nagu edasi, oskaks anda edasi nii palju seda nagu paanikat, mis mu sees on, siis ma annaks, aga ma ei oska sellepärast, et seda lihtsalt nagu, mu süda ei see, tuksu siin sees, mu süda tuksub kuskil siin väljas ja niimoodi nagu mitte normaalses rütmis, vaid nagu, speed, big speed, ühesõnaga. Ma mõtlesin, et ma teen ennast natuke korda, natuke rohkem, kui ma muidu olen. Ja... Läkski kõik meelest ära. Ühesõnaga. Täna siis on see päev, et kus me näeme beebid ka üle väga pika aja. Me nägimegi ultraheliga beebid siis, kui meil öeldi, et on tüdruk. Nii et sellest on ikka väga kaua aega möödas. Ja ma loodan, et äkki me saame mingid pildikesed. Muidugi ilmselgelt ma loodan kõige rohkem, et korras on ja ma usun, et on. Täna meil öeldi siis ka, et kui juhustikult, et on mingi murekoht kuskil, siis saame teada, aga ei ole. Teeme nii, et ei ole. Ei ole ühtegi murekohta. Pole mõtet lihtsalt, kus ma see on. Kõik asjad on jälle kadunud kuskil. Siin. Siis. Ma mõtlesin, et ma teen endale mingi väikese, mingi põhja ikkagist. Sellepärast, et kui ma lähen sinna sõidutundi, siis tavaliselt... Või nagu, ma ei tea, mul on tulnud see punastamine. Ma ei tea, kust kohast, aga kohe, kui mul on piinlik, ma näen näost üle nii punaseks. Ja ma ei tea, kus see tulnud on. Lihtsalt punastan. Ja sõidutunnis ka ma lihtsalt punastan. Ma olen nii närvi, siis ma sõidan nagu mingi punane tomat. Sõidan ringi. Ja ma tunnen ise, kuidas ma olen täiesti nagu... Ma tulen ise, kuidas ma olen ise täiesti mingi õhetan ja olen punane näost. Ja I don't like it. Ühesõnaga, ma mõtlesin, ma panen natukene endale midagi peale, et vähemalt. Et kui ma punastan ja olen näega närvis, siis paistab välja, et ma olen üks sen. Ja ma tean täpselt, mis ma teen. Ma olen hästi enesekindel. Ma tean täpselt, kuhu sõita, mis märgid on ringkäigud. See Mustamäe või Nõmme või kus see on see ringkäik või see ringkäik. Ja on ikka ring. Et kuidas sealt ikkagi täpsemini minna. Appi nüüd mulle väga valge näost. Aga ei ole hullu. Mul oleski nagu mingi paha olla reaalselt. Okei, no lasta siis olla nii. Eile ma sorteerisin oma kummutit, millest te ka nägite juba videot. Kuidas meeldis? Andke mulle alla kommentaaridest teada, kellel on ikka veel kummut nagu nii korras. Sellepärast, et ma arvan ka, et
ega see niimoodi vist ei seisa. Aga loodame, et seisab. See oli kõik 11.30. Ah. See oli kindlalt 11.30. Ära jama, ma vaatan üle vahe. Ma ei saanud läbi, ma jõudsin sõita reaalselt mingi 15 minutit ainult. Nii hale. Ühesõnaga... Ma isegi vist ei hakka. No järgmine kord. Nagu tüüü. Tuttav värk. Ma järgmine kord teen ära. Siis on nagu... Näed, millagi pärast pidi nii minema seda? Miks, ma ei tea, aga... Millegi pärast pidi minema. Nii, siis täna. Eile meile toodi, tellisime Todo pitsat. Ja siis minu vanemees jättis oma selle kotti. Jättis meile siin ukse taha ja me oleme nii head inimesed, et me toome talle selle siia ära. Me ei ole üldse kindlad, kas ta siin üldse tootab. Kuule, aga Mustamäel on ka Todo pitsa ju, see ei ole ainult siin. Okei. Ühesõnaga, me toome talle selle kotti ära. Sul läheb selle pusaga kokku, Kaspar. Oskad küll. Reaalselt jõudnud see aeg, kus ongi kogu aeg on pime. Nagu kogu aeg on pime. Eile hakkaski talv, muideks. Mul on täna, ma arvan, mingi 4. või 5. päev magamata või öö tähendab. Tunne on okei, norm. Noh, ma enda arust olen adekvaatne. Ma arvan, et keegi teine kõrvalt vaatab, siis tema ütleb võibolla teisiti, aga see on tema... Tema enda arvamus on ja mina going strong, yes. Kell on erand 11. Ma tulin praegu voodist välja, joon kohvi ja mõtlesin, et ma teen endale putru. Jõulud on reaalselt põhimõtteliselt homme. Täna on 22. Jaa, täna on 22. detsember. Siis on 23 ja siis ongi kohe 24. Homme me lähme minu vanematega, lähme... Kalaranna restosse, seal on mingisugune kontsert õhtusöök ja 24 me oleme siis Kaspari venna juures ja 25 me oleme Kaspari isa juures. Jõulud on olnud tegelikult alati minu jaoks natukene selline raske aeg, sellepärast, et 15. detsember nüüd juba 6 aastat tagasi äkki või. Lahkus meie esialast minu armas mummikene ja alati sellel ajal on mul kuidagi nagu raske, sest et ma ei tea, mul lihtsalt, ma ei tea, 15. detsember ma alati järkan üles ja ma lihtsalt nagu olen natukene endast nagu, mitte endast väljas, aga nagu sellises raskes meeleolus ja kõik, mul tuleb kuidagi millegi pärast, ma ei tea miks, aga ma nagu elan läbi kõiki neid tundeid, mis 6 aastat tagasi ja nagu kõik need jõulud ja need olid nagu nii rasked,
ma olen nagu üritanud lasta lahti. Ma ütleks, et ma olen nagu pigem hea nagu sellistes asjades, et ma ei hoia ennast minevikus kinni. Ma ei ole üldse mingi, ma ei tea, mingi näiteks ala mingi pika vimmaga või noh, ma nagu suht nagu enda arust vähemalt oskan nagu asju nagu lahti lasta. Aga see on siia maani kuidagi jäänud. Ma arvan, et võibolla sellepärast, et see oli minu jaoks nii suur trauma lihtsalt. Aga jah, kuidagi need jõulud peaks olema nagu selline tore, helge, vahva, rõõmus aeg, aga kuidagi minu jaoks on praegu läinud teisiti ja see on veits minu süüga, et ma ei ole nagu, võibolla siis ma ei ole tegelenud sellega nii palju, no ühesõnaga, nii on. See on minu lemmiktass. Ma küll ostsin selle Kasparile, aga enamus aja joob tema siit seest, aga see on ka minu lemmiktass, nii et kui teda kodus ei ole, siis ma joon salaja tema tassist, ärge talle öelge. Tänane plaan on lihtsalt olla. Me käisime eile ultrailis ja vaadake, mis me saime nagu appi kui armas. Ma mõtlesin reaalselt, ma hakkan seal nutma. Vaadake! Nagu... Siit on näha nagu teda. Nagu... Nägu. Ma näen, mis nägud on nagu. Siin sees on see vend. On nagu siin nii... Ma ei tea. Ma jah seedin seda veel asja. Selles mõttes, et... Et see minu jaoks nagu ma ei, ma, noh, kuidas nagu selline asi võimalik on? Ma ei tea. Õnneks arst ütles meile, et ei ole praegu vaja mur... Kofi on nii hea. Ühesõnaga, oled lõpetanud, jah? Super. See on see staadium, kus sa räägid juba üksi juba kohvimasinaga. Mingi... Kui pikalt oled sa üksi kodus olnud? Kohvimasin on mu parim sõber, räägime iga hommik, kuidas meil läheb ja mis me öösel unes nägime ja millest ma siis rääksin. Jaa, et ei peagi muretsema üldse, et ta peab, et äkki ta tuleb varem, nii et ma ei muretse. Ühesõnaga, tänane päevakava on lihtsalt olla vahelduseks, sest ma olen mütanud ringi mitu päeva järjest. Plus ma ei ole magada saanud, ehk siis täna ma lihtsalt laman. Söön midagi. Ma veel ei tea mida, ma võtsin putru teha, aga siis ma hakkasin mõtlema, et mul vist ei ole neid helbekesi. Ma kohe vaatan, mis ma söön. Ma olen selle söömise pärast väga excited. Eile mul arsti juures ütelni ka, et igakord kui ma arsti juures käin, mul üteldakse põhimõtteliselt, et ma olen paks. Eile oli samamoodi, see ultraeli tädi vaatas mind nii ütles, et noh, teil on selline hea kehaehitus küll, et laiad puusad, et teil peaks olema kerge sünnitada, et aga juurde te võtta küll rohkem ei tohi, et siis ma olin mingi, et ütle lihtsalt näkku, et ma olen paks, mis sa siin ikka nagu, mis sa siin ikka läbi lille ütled, vaata. Ei, mul vaikselt on küll selline tunne, et it's too much, yes, aga it's okay. Nende täpikeste kohta sain ka tagasisidet, võeti mingid vereanalüüsid, aga keegi mulle tagasi pole helistanud, nii et arst arvaski, et kuna ma olen ise selline heledama nahaga ja mul on enne olnud ka nagu rohkem tedre täppe, kuigi noh, see on niimoodi mul pole kunagi olnud ennem, et ta ütles, et rasedusega võibki nagu reageerida niimoodi, et siis ta lööb rohkem neid nagu tedre täppe üles. Et noh, nüüd ma olengi nagu selline siis, et see on okei, et see ei ole midagi hullu õnneks.
Meil oli tõsiselt tore õhtu vanematega. Vaadake, mis mu juustepi juhtus. See on nii kole. Ma lõpetan tänaseks siin selle vlogi ära. Aitäh, et sa vaatasid. Ja kui sulle meeldis, jätab mulle ikka väike like, siis ma ka tean, et sulle meeldis. Ja näeme juba järgmises videos. Tšau!